Biyag ti tao. Unay kamutan, iha. Amo makasapulan tayo day di agatad para iti operasyon ni papam. Ngam apaya di mo inanadahan. Mama, jak nga minapuutan ang nakaturog ak ijay lukan. Gapo siguro iti banog kan puyat ko amang bambantay kan ni Papay sa ospital. Jak na puutan ang naragrag ko jay baga nang ikabilak iti kwarta. Jak nga minaisipar ti dak kalabag ko. Mama niya taramidag. Sigurado sana magustuhan ni Manong Hiner. Numamuan na dahito eh. Lakit di Ay, sapay nagrigregatan ni Manong mo day di agatad ijay abroad. Tapno laad daramatan ni papam iti panagpaopera na. Anya taramidan tayo, Mama. Ikararag ta sapay kumata na dalos ti panagpuspuso tay tao anak kaalay ti day di akwarta. Kat isubli na kadata. Huwen, Mama. Sapay lang umangarot na makonsensya na sino man day jay. Awagak ni Manong Hiner. Kat ipakamog tinapasamak. Makaamoditan manya ti ibaga na kanyak. Tinapatag kat maamuan na. Sikati makamu iha. No ako nga anya ngay ngarod. Awan mabalin anak ko. Agyamanak. Nakarwarak mo't lang nga rin di pagbaludan. Kamudyanan na. Makaawid ak mo't lang nga ni di lugar mi. Adon kinagbaliwan na di alugar. Ima doon ti balay dito eh. Agore ka. Akin bag nga tayo ti dito agda dito nagluga na kachip. Agda nga tayo nakargarag. Tinasayad. Inayadag ayasidag dito abay ko. Total. Pag may saak mat na napasayro. Kat awan makakita kanyak no bilang lang. Patay ta. Awan mat siguro ti mandi ti kasto nga ramidag. Jak mat tinakaw. Tanapidot ko mat itilugan. At niya nga tatilinaon na ti abag. Ay na, masung apo. Kamaudyanan na. Nakawit ka matlang. Kunak numatay ako, hindi ka man lang makita. Nabigsa kayo pa'y matlola. Mapayag kayo pa'y matay. No, amukla ko mga ita, ti iruruar mo ijay pagbaludan. Sinukun ka kumaapo. Sana na masapol, lola. Mabannog kayo lang agbiyahe iti adayo. Malangarod, tayo nakagluto iti pangaldawan tapo. Pagsidaan ka man iti ba manok? Uy, nagimasan nga, lola. O ala, tatulungan kayo magluto. Agpili sa klabiit. Nagado a kwarta tilinaon na jabag. Maso nga po. Ato'y nagitay ulos kan pungan mo. Nay, apay day ta masaong. Nagadumot a kwarta daytan. Nangalaam kita. Napidot ko, lola. Anya, nang pidutam ngay. Ijang nagtidye pa nagluganak. Tsak impagaro pa dakkalagatan ti karga na ti abag. Ay na, isublim dayta, apok. Di mo tagikuan ti mo ako kwa. Amang ano na patag ti pakaramatan dayta kwarta. Lola, sayang. Mabalinan na iti apang rogyan ng negosyo. Ay na, di ka kumapasulisog, masong. Sabay karuruar mo lang iti pagbaludan. Di mo't nagkarika, nagbalbaliw kan. Uwan, lola. Sorry, nukas niya tinaibagak. Ala, isublik na ito eh. Husto kayo. Nagbalbaliw akon, kat jakon kayat yagbasol manan. At damat ka di nakitak awalit iti bag. Kat Pagka nakita nga ay dito eh,
Padasag akong takan. Hello? Sino da ito eh? Hello? Si kakatitag nagan iti Ellen Albenya? Ha? Uwan, sir. Apay ka di? Sino da ka di? Ada ka di mapuppukaw abag mo? Ha? Uwan, sir. Ada karga na kwarta. Siya tinakapito tinipag mo iti unang ti Jim. Kat nakita iti item, ti contact number mo. Iso nga nawagan ka. Lukas ta. Diyos ko, agyaman ak. Ibagayo no sa dino ti pangisabatak iti naragregyo akwartaman. Sige, sir. Ibagak ti lugar a pagsarakan ta. Mama, aday mawag kanyak. Katsak amo nagpaiso ti bagbagana. Adda kanugan ko na tinaragrag ko abahan. Ay na, Diyos ko, agyaman kami. Makisinara ka kiti dadya tao, mama. Alang arutan eh, masapul tayo na dya kwarta. Ala, takuyugan ka anak ko. O sige, mabit lang nga rutag palasak. Ay na, agyaman kami barok. Kunami lano saanan ang maisubli kada kami na dya kwarta. Mang Masong, agyaman kami ha. Kas pagyaman mi, at ti parakan ka. Sapay ko mata makatulong kan kadayta agatad. Saanan man. Pagkaragsakak ti makatulong kada kayo. Nga awan namnamag akasukat na. Alakit din barok. Awatamon, basit laban nagdayta. Saanan na. Mas kasapulan nyo dayta. Tanakunayo kat nga ron nga dahi hospital ti asawa yo. Saan na kumapakadanagan? Agyaman kami manan, Mang Masong. Day, nagsapa kamot ang nagriingan, apo. Parbangon pa'y lang, ah. Wala tama pa na kiti uma. Pagdalusak man iti pagmula kiti natengken prutas. Malang road, ngamangan ka pa ya. Tamalinli na yun di inapawi. Mang prito aklabit ititlog kan tuyaw. Saanan lola? Mga anak ton no agawidak. Mabisinan kan, ah. Saan lola? Agawidak ano marik na akong tibisin ko. Kabaudyanan na. Ininutan ti panagsubli ti pigsam lakay. Uwan nga rod. Nakayat muna ti Diyos ka na tayo. Bakit? Kan naimbag ko na tanakonsensya tinakapidot itinaragrag jay anak ta kwarta. Isu nga adda pinagpaoperam. Ay na, Masong, nadamag mo ka din. Ano ka numot ti mapukpukaw ading wanda giti ka aruba? Uwan nga rod lola. Sapay plano kumamat ti mang tarakan ni Tinuang. Ngam saan pa lang ita, tanay? Amangan kit di no mapukaw. Ay na, diyo ka di madlaw, kakaro ba? Nagrugay ti pa nagpukaw ti dingwan dito lugar tayaw. Idi nakaruwar da dya masong iti pagbaludan. Iso adakkel ti atap ko nga iso tinang takaw ka dagi tinapukaw a dingwan. Ay, unay kayo umutan. Nagalasan ti kastang ibang pagayaw. Apay, ada pamanak-nak yaw. Ajay apok ti agtatakaw. Ay na, di ka kumamasasair, nanalinda ah. Tapod no mga meng. Sigod mat, ngawan mapukpukaw a dingwan. Nga manipod na karwar iji pagbaludan di apong. Agpukaw man amin na dingwanan. Di kay basta pabasulatan no awan pamanak-nak yaw. Sa nagapaw ta nagapoy jay pagbaludan jay apaw. Katisun ti atapan yung agtatakaw. Day talag chis-chismis ti ambo yung aramidan. Uray ko mano agpaisaw. Unay matda kita kaaruban. Nagalas ti aramida. Ay na lola, di yung kadi ikas kasuidan. Nanggagkumat na itan. Ngam, jaklag sasaw. Tawan mo't kinapudno ti pamabasol na kanya. Siya ti masaksakitan iti kasjay amang mangagkuwa po.
Gapo ka day, tasigod nga darikod mo. Kasi kamutan ti pabasulan da, tunggaladag po kawading wan. Lola, Dahil nga ti mamay da, supay mo ti makakadang agsasaw iti kontrakan ka. Awan pa'y serbi na kabagyan. ala, saan ko man ngagsaksakit tinagamyo ka nakwada, Lola. Maawatak, tadakat nga ron mati ang napalabas ko. Awan na sayata mapasamak no tutupak ina. Ad-ad na lang nga dumakas ti panagkita na kanyak na bilang lang. Diyak nga minan kabala na palabsan ti kastoy amang mangagaw. Kontrakan ka, apaw. Anti Mayda, adaak, takayat kayo kumama kasarita. Ay na, Masong. Amo mat, anagado ti customer ko dito tersena. Di nakman disturbuan. Inranak ka talaga nga daragiti kakadwa machismosa, anti. Na, apay nga yakas ta ti panagsasaom kada kami. Anti, di kay kumamat agpabasol latan no awan pamanagnak yo. Diyak kuman aramidan na ito eh. Ngamjak namin magustuhan apati ninolak at may ramraman ngagparparikot. No awan kinapudno na di agulay magkalatan. Uray aguli magkag. Gamda kayo matisaan nga agtaltal na ante. Pangaasiyo kuma. Isardeng yon timang daddadaal iti padayo a tao. No da pamanagnak yo, iparang yo. Ngam no awan, aguli magkayo. Narabian ka mo't masunga po. Inaradok namin tay pagmulaak, Lola. Inton bigat, nakasaganan ang mamulaan. Inayapak ni Tata Berting akadwag inton bigat. Hala, lagi na nakangarudan tamang rabitan na po. Kunak met nga umuna kayo namangan. Ay na, sa anak pa'y matababisin itay. Nga may tatadakan, balik na kung tibisin ko. Nga lang ron, mangantayon, Lola. Anya, papaayaban dak iti barangay hall, Lola? Wala po. Kasano, katipatangkan na kita karuba. Asika timang taktakaw ka na giti ding munda. Ada ka nung amin nakakita idirabikan kay iti bangkag. Anya, kat nag-overtime akmata nagarado iti rabi Lola. Sumat nga ruti imbaga. Nga may papilit lata na giti karuba ti kayat da. Unay damatan. Nagdakas launa yun ti pagkitkitaan da kada tao. Kasano na ito yun, apo? Ala, Lola. Di kayag da nagtasak ti makaam mo. No kayat da kat agsasango kami amin iti barangay hall. Tapno malawlawagan ti amin. Umayak mo ta po. Saan na, Lola? Taamangan no may stress kayo na ijay. Kabaalak na ito eh. Kat, kumusta ti pa nagsasarita yung ije barangay hall, apo? Awan pa managnak da, Lola. Isa di dak mabali na tudun latan ngagtatakaw. Isuda pa ikit di ati inungtan ni Kapitan. Taadda na tiliwan tay may sa akagawad na nga agbasak-basak itaglawlaw iti rabi. Nalabit, iso dagijayan tay agtatakaw iti dingwan. Unay mat nga mina na pa nagpampanunot yada ka na kita tataw. Ay na, pasensya kan, Masong barok Nagbidot kami iti atap kan ka. Natiliw matlaang ang tagtaktakaw iti dingwan may. Anti Mayda, Sumardang kayo mga taitan, Mayda. Kasimot to'y apo. Ngawan mo't dakas nga aramidan na. Wan Nana Linda. Kat pasensya manan. nay, asino ti akinlugan iti nagsardang di tabatog, Lola? Wan nga raw. Awan mo't namnama ka siya nga ilitay itapaw. Amangan no bisita ti karuba. Nay, dito'y mo't balay ti pagturungan dagiti bimbaba iti lugan, apaw. Ha? Wan ngagpaiso. Ala,
Urayan tayo no niya tigagarada, Lola. Naimbaga bigat mo, Mang Masong. Ha? Ma'am, da kayo mat gayam na ita. Umunag kayo pa ya. Agyaman kami. Ala, agtugaw kayo, ma'am. Pasensya kayo na, tani. Nanumulang ti pagtaangan mi. Awan anyaman na, Mang Masong. Aywan, kadwak ni Manong ko ahiner. Nabayagan akayat nakaamam-am mo. Ngam ita lang amin anak kaawid diti Pilipinas. Kan naadaan iti gundaway. Ha? Kaya't ko tiyagyaman kan kay ti personal. Ngamin, nagkalabanag ti naramid mo para ti pamilya mi. Kaya't mi kumatiag subad kan kay tata nakabangon man ti pamilya mi. Ket naimbaganan ti amami, gapoy ti dadya kwarta. Ha? Ibagam lang, no niya ti masapol mo, kapsat. Hala, kababain, sir. Di ka ko magbabain. Kaya't ko ti makasubad kan ka. Kaya't di na ko man pagkadkadan. Sa anak nagkidkid daw iti bayad ti naramit ko, sir. Tulong ko na dyan ka na kayo. Tinulungan na kami. Iswa tulungan na kami at kapsat. Nalawa mo't gayam ti farm nyo, sir. Sakto lang, Masong. Manipod nagimbag ti amami. Ininot ang nakapundar kami ti sanikwami. Ken agtutuma ang negosyo. Kasta ka ni, sir. Sika pa lang dagbali na caretaker diti farm. No? Okay lang din ka. Una, sir. Nasimak nga garden. Iso ano kaya tiyo, dalusak pa'y taglawlaw, ta mayat ang mamulaan ni tagduduma anateng. Ala, sikat di makamo. Mga laki di kanwam amang dalos, tapno di ka marigatan, kat sikamatan di makamo amang mula. Saan kayo kading agtalinag dito sir? Ado pa'y tinaskan nga siya kasuwa ka di syudad. Ang, kabalam ka ni tiyag drive? Wala, sir. Adamat lisensya. Ala, ikuyog kan to iti syudad, tapno makapasyar ka ba di tiyay? Ay na, nagsingkot kay launay kanyak, sir. No pa'y didak pa'y unay anaam-am mo. Diyak kaya't ngay limad ti kinatawag ka na kayo. Tatak kalunay ti panagtalak yung kanyak. Kinapuno na, may saak nga ex-convict, sir. Amukon ti may papanit ti dayta, Masong. Kasakbay ang nagkita ta. Nagdamdamaga kiti may papanit ti kinatao. Kaya naibagada nagbalbaliw ka. Uwan, sir. Talaga nagbalbaliw ako. Tadyakon kaya tasublyan ti sigod nga aramid ko. Nanguro na ita, ta bakitin ni Lolak. Kit awanan sa bali anam naman na amang tulong kenkwana no sana siya. Ngam tinasakit. At dalata na ito sa na mamati ang nagbalbaliw akon. Noon niya ti panagkita da kanya kiti kalabas. Isulat na naging gaita. Nagdakasaklat na iti imatang da. Ala, di mo ko maikaskaso ti sabali at tao. Agsalukag kakit di. Tapno mapasaya at mo ti piyagyo ka ni Lolam. Di mo ikaskaso na kita klase ti tattao. Nay, at dapat man nun na deliver agraba kas kada semento di tabatog ti balayo ang dilinda. Apayan, diyo ko naan apapintasan nyo man ng ti balayaw. Kano kalkalpaslaan na renovate. Ay na, diya ka muna niya ti plano ni Masong, Mayda. Ado siguro ti urnong ni Masungan anya. Madlaw ngamin anasingpet jebus na. Kakanayon da nga itulod ditaw eh. Wan, agpaisot ako na, Mayda. Talaga nasingput dagiti bus na. Ay, naimbag pa'y kat ni Masong. Napintasan ti biyag na. Nga uray kas dya iti naglablabasan na. Wan dakal ti kasi ti Diyos. Kanayon ko ngamin nga ikarkararagan jay apo. Amom, nanayap apal ko man ni Masong kadagiti anak ko. Ay wan, kumusta ang dagiti anak mo?
Nakalpas na siguro niti panagadal da. Ay, wana, nakagraduar dan. Nagpadaan dalaki di mo ti sana nakapasay ti board exam. Anya, ay katulitan damanan na. Ay na, inaramid da, nana, awan matlat da. Sa bagay, adumot dita ti mabalinasar kanda trabaho. Nulakit dita sanda na pili ti trabaho. Ay, masuronak nga road. Tadi damot kaya tagsapul iti trabaho da. Da ito'y malata tersenan tinamnaman da pangalan iti inaldaw apagbiag may. Di damot amo ti tumulong. Anya, apay ngay, sayang dinadalda. Wen nga road nana. Apaandak met no pilitak idang agsapul iti trabaho da. Ay, nagtatangsit da. Di da kaya ti madikdiktaran. Ang kasaritak tuman ni Masong. Tanuandaan mo na pangisarkan kadagiti anak ko. Isaragnan. Ura niya trabaho di tana. Ay na, nagpintasan ti balayo, Masong. Talaga pimintasan ti biyag mo Kasi na, ante. Orekas niya tinaglablabasan ti biyag ko. Nailintig ko na iti bindot ko. Kat simaya ti biyag ko. Baban ti tulong ti Diyos na marswa. Wen nga rod. Ay na, Masong, sorry manen Ay na, mababainak ka barok. Awaran kanyak na dyan, ti. Lipatan yung nagijay. Ay wen, ang mga numabalin mo nga i-rekomenda dagiti anak ko itibus mo. Naimbag no kayat da, ante. Kaya't da, barok. Basta sikat imang ibaga kadakwada. Amok ngamin akabainda ka. Tano siyak timang ibaga ay sigurado nga paandak manon. Ha? Sige, ante. Padasek to akasarita ti boss ko. Sige, kasabulag ti dadto mapaya trabador para jay farm Masong. Ayabam to ta kasaritak dagitang aplikante. Agyamanak, sir. Pagdamot sadsadot dagityan sarek mo ngagtrabaho kanyak Masong. Napukawan akpay ti kwarta. Ket nakitak iti CCTV. Isuda tinang takaw iti mapupukaw a kwartak. Anya? Allah, pasensya kayon, sir. Inarum ko kumayda ngam saanan. Ikataklangan ida ta jakayat ti kasnya klase ti trabahador. Agtatakaw na lang arunan sadot dapay. Pasensya kayon, sir. Jak amo kas tagayam ti galadda. Professional da ngagpayso. Ngam adda sa bali a galadda. Sa bali ti ugali da. Kanayon da pa'y nga agapang agkapsat. Madlaw nga awan sursuro da. Pasig nga kakadaka sa sarita, ti rumrumwar iting iwat da. Sir, iso nga inawat ko ida, tayong pagpagapukan ka, Masong. Ang gaputakas jayamat, ti ugali da. Pasensya. Ngam ikatak ida. Siyak ti rumbang agkidaw iti pasensya, sir. Ngamin, siyak ti nang isirek ka na kwarna. Ala. Bayam na itan. Sana balik ta iniktat ko idan. Ay word. Agsubliak mana ni Jabrod kat ikuyog ko ti kapsat ko. Kat ne, nakapsot mutan nang ititadakal ko. Iso sikapan lang ti pangitalkak ka na kwada, wan. Well, sir, awan problema. Kasta mutan nang iti farm. Sikam ti makamo ka na kitjay. Dakkel ti panagtalakmikan ka. Iswasi ka ti pangitalkan mi ka na kitjay. Amumatan ti araramidam saan? Well, sir, kat ikarik. Tsak ti pulos dadaulan ti panagtalak yung kanyak. Ay na, siyak pa yun di mababainigan ka, Masong, barok. Gapo iti inaramid dagiti anak ko. Sayang, ante. Tapos saan da nakapagbayag iti trabaho na? Wen nga rod Ay, mangibabain dagiti ang anak ko. Numot nga min adda korek tarag amadi nga aramid Apaandak mo.
Sumba-sumbatan, dak. Aywan, pangaasim ka niya at di mo saritaan ka dagiti karo, bati naramid dagiti anak ko. Tanay nakababain launa yun. Nakadalda pa'y mga rodam ako na, ngamkas jay mo tinaramid da. Kababain. Wananti, di kay madanagan. Tas saan ko nga ugali ti mang sarsarita iti kamali ti para ka tao. Tawan na pinta sa maganap ko dita. Alanti, ikararagan tayo lahat na nagiti anak yo. Tapno malawlawagan ti panunod da. Kat baliwan dan ti madi nga aramid da. Biyag. Di tao. Sigurado ka ka din iti dayta desisyon mo, anak ko. Talaga nga agabrod kan. Laglagi pa nariga ti maya tayo iti pamilya. Daytoy laangan ti amok apamuspusan. Tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yun, nanang. Amo yumat. Awanan bibiyang ti ama na kada kami. Ay, maawatak mo't di anak ko. Iso asuportaran da ko maiti planok, nanang. Ikararagyo asapay la ko ma. Tanaanos ti agbalin abos may itchay. Kasta mata ka na yung di karkararag ko, anak ko. Di yun to kumaliwayan abagbagaan ti apo ko yun. Nang runa no natangkan ti ulo na. Wen, adamat kit din ni ading mo a Freddy a katulunga kamang bagbagakan kwa na. Agyaman akmanan, nanang. Uray kaskasano. Nalagan ti riknak nga umadayo. Tada kayo iti kabsat ko akatulungak amang bagbaga iti anak ko. Jomaranak ko, nubagbagaan da kada apong mo. Dumngag ka, Wen. Wen, amok daytan. Di ka kumaagbalin asakit ti ulo kadakwada kan angkel mo a Freddy. Wen ko naklaro dan. Dagiti bilin ko kan ka. Di mo liplipatan, ha? Wen, dagulit kayo mat, nanang. Wen, tapno di mo malipatan. Agadal ka na sayaan. Tapno napintas to ti pagpanagam. Kaano ti flight yo, aya? Inton bigatan. Okay nga, Rod. Di ulip-lipatan tagpawit, Wen, agpaw itak adagos apaman ang maalak ti umo na asweldo. Mare, anyat pagpupungtutan ni Madam Itay. Ay, jakman amo. Sana mauawatan ti paparamid na. Sana mauawatan ti mood na. Ano santalatan, Anya ngay kat isumat ti bosta. Numabalin la kumasukatan ti busan niya. No siya, ano sak dito'y, Mare. Uray na ungat. At least, pakanindata dito'y. Wen matkit di Sana kas kadagiti daddo mga amo. Naimutan na ti trabahador da. Naku namon, Mare. Kat nalpasan ti imparamid na kan ka. Nalpasan, Ingkay bagakan ko na Ang mga no dapat iparamid na kan ka. Madamdaman tulatan. Napudot sapay ti ulo na. Ang mga no siyak ti pagpupudutan na. Narigatan, Mare. Kumusta kayo dita, Freddy? Ading ko. Nasayag kami lang dito'y manang. Ni Jomar, adda ka di dita. Remormat manan. Anya? Napanan na. Kasi tisigod Adda manan iti nagiti barkada na manang. Ay sus, awagam Pagawida mon, ang mga no agbartek manen ijay. Wan manang. Inak tusukunan no madamdama. Agyaman na kading. Aywan, agpaw itak iti package dita Pilipinas. Padaanan yun to, ading ko. Dahito ti parakan ka, Jomar. Teta lang timpawit ni nanang apong. Kwarta nga'y, awan impawit na. Awan kwarta nga impawit na. Sumarunon to kano. Una yun ni nanang. Nagabrod pa'y lang, no kastamat lang gayam. Maawatan ka din ni nanang mo, apok. Sika ti makagapo no apay anag-abroad. An-anwak na ito kita. Kat aramatam ang agiskwila. Nagpipintas to pa dagito'y abado. Ibagay man kini nanang. Ngayon sumaro no. Kwarta latan ti pawit na.
Anwag kumangay dagita luplupot ket adumat ti badok. Ah, Kwarta ti kasapulak apong. Sana dagita. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Mayat lata. Say-saya ato ma, tapno makagradwar ka, wan. Apay apakits lang timbawit yo. Kwarta ti kasapulak nanang. Saan kita kumkonforme? Agpawitak to no agsweldo kami. Asap kumamat ananang. Kasapulak ko di kwarta. Bumulod ka pa'y lakin ni uncle mo, Freddy, anak ko. Oo, tsak kayat. Sigurado nga abungat man jay. Pangusaran man ni ti kwarta. Kunalang tumanan kanyak Bay am ta ichat kunto, wano awagak laengan. Murayag latan ti pawit yun nanang. Di yun awagan ng uncle tas sumalaon tumanan. Sige, urayim tagpawitak to, anak ko. ape akas jay mo ti panagsasao di anak mo kan ka, Mare. Kasapulan na kano ti kwarta, Mare. Wen angam kasla makaunget pa'y amang ibagay ti kwarta kan ka. Kas di talaga ti panagsasao di anak ko, Mare. Ay, ipagarup na siguro analaka ti trabaho ta dito'y, Mare. Demanding launay. Mare, Ungrateful di anak mo, Mare. Ay, pasensya kan madingamin tirik na ka nakangag. Di nakapay kinumustan. Kwarta adagos ti bagbagana. ay, kanayon kumat abagbagaan. Ngamkas jay namutlat ta, Mare. Ay, sa bagay anda talaga dagiti anak na uray kasano ti panang bagbagam kadakwada. Natangken lata ti ulo da, Mare. Anya ti plano ni manang mo nga Freddy, anak ko. Agrin nyo nga tayo ti kontrata na ijabrawd. Kastamot ti kunana, nanang. Ay, anyan. Di pa ikot agbakasyonan, yagapsat mo. Trabaho latan, tininto na rin na. Masyanak mo't nga ro di kabsat ko, nanang. Imbag man ta nalagip nakpay lang. Apay di kay nang ipawit iti kwartangay. Nalipatan naksamot tan. Di, saan na kas na anak ko? At dala na patid anang usanak iti sweldo. Wano? Adan sa bali a pamilyayo dita. Saan ko maatila at atang pumanak ko? Sikat yung makagapuno ang anagabruda. Ang mga nadamutan ka din nayo dita. Isungawanan may pawit yo. Di yo lang maibaga ta mabutan kayo. Saan man atila ibagbagaman ako? Tawan kinapudno dagita. Ken na minsan matla sa anak-anak pauit. Pawitan dak nga rodan tanay. Naibuson ti kwartak. Nakautangak pa yan. Ala, ngampang nga asim ta saan ko maabisyo ti pangigastusa. Wen, sige tanay. At dapay lakad ko ita. Basta pawitan dak tanay. Kasapulak unay ti kwarta. Jak maguston ti kasya panagsasaw iti inam, Jomar. Apay manan ay uncle. Respetum kumamot tinam. Nagalas ti panagsasaom. Kasla saan mo nga ina ti kasya panagsasaom ken kuana? Anya ti madijay Iti tono ti boses mo. Madlaw nga on respeto mitinam. Nagsasaw ka, kasla si katibos na. Nagdawat aklang iti kwarta. Tanaibos nga rodan ti allowance ko. Agtipid ka ngamin. Saan agapot ta adda ni nanang mo yabrod? Kat agin babak ng kamatan. Inakmat na siya San adakas nagdawat ak iti kwarta ken kuana. Wan ngam kita kumamot. Narigat ti trabaho ni nanang mo yabrod. Di na lang may diretso nga ibagakan ka. Ngam iti kinapudno na. Marigrigatan ti inam iti trabaho na ijay. Awan mo ti bagbaga na marigrigatan. Di na lang maibaga. Ngam amok ti rigat ti trabaho iti abroad. Bannog, puyat, ken iliw ti kalaban ijabalasyo tao. Sige uncle, tarumarak dit. Papanamanan. Iti ayan iti barkada mapaliwawag. Agraman barkadak, iso kada kayo. Wan tasabalin tinasumok mo. Dagita mo't nabiso at tao ti pakibarbar kadaam. Jomar, agpanunot ka kuma. Panunutom ti rigat ti inam ijabrod. Kulakmanen. Maulawak, Mare. Ne, apay manan. Masansan mo't ti panagulaw mo. Wan nga rod, Mare. Ay na, agpa-check up kan, Mare. Delikado dahitan. Agina na aklabiit.
Sayang ti kwarta. Imbes a pagpa-check up ko, ipauit ko laangan iji Pilipinas. Ay, kasanon o dagaya mo na dagsan a sakit mo. Banog ko laang daytoy mare. Ina na laang ti kasapulak. Sige mare, ag ina na akbiit. Ituloy kun to ti ara-aramida kinton madamdama. Ay, kasaritak langan ni madam. Ibaga ka maditirik nam. Tapno pag inanaan nakapailaang. Saanan? Sayang ti sweldo. Kabailak daytoy mare. Ag ina na aklabiit. Apay nagbartag ka nga, Jomar. Nabay ka ni Apong. Tinapatag akit nagawid ak. Ay na, dita ti pangigas-gas to sa miti kwarta pagrigrigatan jay inam. Inted na nga rod kanyak di kwarta kon. Nung makita na kanya Uncle mo Freddy ay, Jack Lamon. Sigurado nga ungtan na kaday jay. Kanayon mo't nga ang tanak na anggal. Naputo na kanayon, ti ulo na kanyak. Wala ta, natangkan mo't ngamin ti ulom. Talaga ganda, kaguruguro na ka. Isaksakit na kanya Uncle mo. Di na kaya tamay sagmak ka. Ay na, napatpatagpay kay din na kita barkadam ngamda kami. Awampay denggam asaw. Alia, agpulong kay manan kinanggal Apong. Tapno ang tanak manan, ito nagawid. Hello, Nanang. Apay asaan asungsong bata ni Jomar ti awag ko kankwana. Ay na, damanan na pananda kadagiti gagayam na anak ko. Anya? Ang mga numabaybayan na matan ti panagadal na dita, Nanang. At ang amin kwarta ngay pau-pauit mo. Numabalin, di mo sobraan ti pauit mo anak ko. Nanang, Nasukir nga men, natangkan ti ulo na. Nang runa no kadwa na dagiti barkada na. Uray ni Freddy akabsat mo ay na. Marigata namang disiplina kan kuan na. Tapasaray sumbatan naman. ano sa nyo pailaang ti anak ko, Nanang? Di ka madanagan. Tauray di na kami dengdenggan. Agtultuloy latta ti panang bagbagami kan kuan na. Agyaman naktada kayo amang tultulong kanyak, Nanang. Pakibagayon to nga rod ni Jomar a replyan na dagiti text ko kankwana no agawid di tabalay. Kailiw kun ang makasarita ti anak ko, Nanang. Magustuhan lang unay ni Madam Tilinutong anatang Linda. Manang, kasi ka naman ang tilutwak inton bigat. Ni, okay ka kadilaang Linda. Apay akasla aglaladot ka. Kalaat mat nga minasimakit ti ulok, Mare. Nini, apay ngay. Ay na, makapadanag gamot. Di ka pumampanaw iti abay ko, Ang mga nukala at amatanim mo dawak, Mare. Agpa-check up ka nga menen, Idi pa'y lang ipagbagak nga agpa-check up ka. Mare, maulang. Ni, Mare! Ala, Jesus, natalimudawan ni Linda. Sir! Madam! Help me! O niya nga nawaga mo ti pamilya mi di Pilipinas. Uwan, nalpasan, Mare. Imbagam nga ka dito ospital. Imbagam ti kasasaad mo. Uwan, Sigurado ka uwan, Susan. Kat kasano, agawid ka pa nga ro di Pilipinas Tapno makay na naka. Maawatan da ka mo dagiti amo ta. Saanin, Mare. Agpaimbagak ito yan. Sayang matitrabaho, gusto katandak da, Madam. Sayang tinarugyat. Saan matla kayat ni Madam magtrabaho ka No kasta ti kasasaad mo. Kung amin ti doktora ka sa pulam ti ina na. Tani, ado ti rumbang nga agasam. No sa anak nagtrabaho, awan maitid ko iti pamilya. Nang runa iti anak ko, Mare. Agad-adal pa'y laang ni Jomar. Apay nga Apong. San mo tingagpawpawit ni Nanang? Sa mula malagip itati inam no awan ni pawit na kwarta. Di munto pa'y sungsung batan ti awag na kun ka. Irananamot ngamin ti umawag na dalakad ko. Awan pa'y pawit na. Ay agchat ka kay di kang kuana. Kumusta ang mati kasasaad na ija abroad? Da kayo na Apong. Na
Talagan sa mga awan bibiyang mo iti inamon. At da klase kita apong. Awagan nyo latan. Ibagayo na ibusin talawas ko. Naliwayan na mutin tagpaw eh. No agsasao ka. Kas lapid-pidutin lang dyan inamti pawpawit na kwarta. Maasi ka kumamot kan kwa na. Pagrigregatan na ti kwarta ang ipawpawit na kan ka. Adda ka di load mo, prede? Apay ka din, Nanang. Awagan man ni manang mo. Madingamin dyan na itagtagay nab ko. Adda ka no dakasan na pasamak kan kwa na. Ay, ang mga nanyamot ang tinapasamak ki Jacob sat mo. Tagtagainip la day Nanang. Kun may sa, nasingpot dagiti amo ni Manang. Takas tama ti ka na rin nga ibaga kada tayo tunggal umawag. Ay, basta awagan man. Kaya't ko ang makasarita Jacob sat mo. Mabit lang nga rod, Nanang. Linda, anak ko, kumusta kan nga dito abroad? Kasi ti apo, si Bibi agak lagtawat nanang. Apay ka di. Eh, apay akas tatabusis mo nga'y. Kas lagkakapsot ka mat. Saan mat nanang? Ay, kwa. Diyak lang amin mabali na pigsaan ti boses ko. Tamangan no agong ti bus ko. Aywan, sa anak pala ang makapawit taon-unong ti sweldo. Kaano kagayam nga'y nga agawid? Diyak pa'y sigurado nanang. Ngam agawid ak tulat na. Sige, agpakadak pa'y nanang tabisi kami dito eh. Umawag ak tumanan no awan aramidan mi. Malanga road. Agan-anad ka kanayon dita, anak ko. Linda, agring kan. Aldawan. Linda. Eh, apay akas to di lang ato'y kumarik. Linda? Ala, saan samutan nga kangangas? Linda! Diyos ko, kasyam kuman ni Linda. Ispalam tibiyag na po. Ay, tinaset, ayabak na kiti amok. Hello, asino da ito eh? Siyak dahi ti Freddy. Ni manang mo asusan. Ne, Manang Susan, sigamot kayam. Kumusta? Wah, di ka kumamakmakla titi bagak Ngam, ay na. Ha? Apay? Awanan ni manang mo. Natayan. Anya? Sana po nulay tamanang. Katong kaanulay din nagsarita kami. Nabayagan na masakit ti kabsat mo dito abroad. Ngam linablabanan na ti sakit na. Ikarikagan na lang na tinagtrabaho nga uray talikrik na. Nagsakit? Apay di na yung pagbaga, masakit kayam. No kasta, inlimad na ti kasasaan na ka na kayo? Kuna naman na pinakamuan na kayo. Awan na dakdakamat na balan. Di mi amo ang nagsakit. Tatunggal umawag. Kanayon na nga ibagaan na saya at ikasasaad na. Di na siguro kaya't nagdanag kayo, ha? Awanan ni manang ko. Nanang! Apa pinanawan na kami! Linda, anak ko. Papa, ay ngayon limad mo ti kasasaad mo. Nuhamok lakas to'y ti mapasabakan ka. Sana ko mga ipanugot nga gabrod ka. Anak ka! Nanang ko! Naitabo ng tinam, Jomar. Agawit tayon. Datayolat na bati dito kampusan tan. Uncle, nagsakit ti barugong ko. Amok kami na siyak ti rason ti panagaprod ni Nanang. Amok at tinapinta sa masakbayag ti pinampanunot na. Taura muna di nan kapalandag trabaho. Inkarigatan na lata. Ayat na lamay tad na ti kasapulag. Gusto ka, Jomar. Nangato tarapahap ti inambaragan ka. At di pa ka konsensya. Pinaliwalak na kita sakripisyo, tinak. Kwarta lang ti magbagakin ko na.
Ajak man la kumustahan mati ka sa sana. Nagsakit ti mapukawan iti na, Uncle. Jomar, Kasano masulitak ti nagkurangak iti na, Uncle. Kasano may paghitak ti panagbalbaliw. Wano pa nagsingsing batkon. Nulatay matan ni nanang. Nanang ko! ala, nagrubat ka, Jomar. Tayong kagin-roll. Ha? Kunak manlog sardeng ako ngagiskwailang kan. Tawanan ni nanang. At da kwartang imbati, tinang. Pagatal mo kano tayo, Jay. Kasta tiin lanad na iti surat na. Sakbayan na tayo. Kat pangasim ha. Tano adal lang. Di mulalaw ka ni Tibisyo. Uwan, Uncle. Promise. Agbalbaliw akon. Tsak kayatan tagbisyo. Promise, Uncle. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Kablaawan ka, apo. Kay nakalpas ka niti panagadal mo. Kat nakapasa ka pa yan iti board exam mo. Uwan nga rod, Lola. Oh, jak may ladawan ti kinaragsak ko. Congrats ka na kan. Nananay kan ng ininyero. Agyaman ako, Uncle. Agyaman ako na ikada kayo, Lola. Uncle, kapiti ka na yung nakadayo ti likod ah. Nga ure awanan ni nanang. Sanda ka binaybayan. Ket panawanan. Tapno agsubadak kada kayo. Kapiti kinasaya at yung kanyak. Ay na, saan may ba't nga isinsiderday ka? Basta para kada kami, naragsak kami, tanaragpat mo tarapaap mo. Kan arapaap day dinanang mo para kan ka. Uwan nga rod, Lola. Sayang. No si bibiyag pa'y kumaninanang. Masaksyan na ko matibunga tinagbambanugan na ijabrod. Ngamimbati na tayo matngaminan. Nala, di ka naglita yung Jomar. Tapat siya ka naragsakan tinam itisidong tinamarswa. Uwan, Uncle. Katagyaman akmanin kada kayo kini Lola. Ikarik nga ginggat kabaalak. Tulungan kayo. Saan kayo abaybayan? Biyag, di tao. Uy, Marlene, asino si Kabit video call mo itay? Ni Kaloy, abi. Agar-aram kanya. Ay, di ka basta mamati iti bagaday dya lalaki, friend. Ang mga nupagay-ayaman na kalaang. Apay ayakas tati pa nagsasaumkin ni Kaloy, abi. Apay, di mo amo ayang aday mo ng asawa kan anak na? Wen, amok dayta, abi. Saan damat ka no anak kasar? Kan basol ka no di babae no apay ang nagsinada. Di mo amo tipudno kadagitang ibagbagana. Basta ganad ka, tani. Kasla saan na mapagtalkan day dya akaloy. Ang mga nulukwon na kantulaang. Saan magsiguro, abi? Di ka madanagan. Tadin tumapasamak dayta. Imawag itay tisigod nga asawam kaloy. Apay kanungawan ititid mo asustento tiputot mo kankwana. Awan kwartak na nang. Nagsasarunot abak ko. Kan ibagayo man iti dayja babae. Tas saan nga umanawag kada kayo. No di na ko maimpanaw tiputot ko. Di siya kuma timang suporta. Ngam impanaw naman ngamin. Iso nga suportaran na. Sige, tama pa na kon. Ang mga nururayan nakagiti babarkada. Kat papanamanan nga'y kaloy. Mapan kami ti may sa sugalan na nang. Barang makatsamba akon. Tatang, simangpot ka matgayaman. Wine, Marlene, anak ka. Alam dati ugot ti kamutay. Taiso ti sidain tayo. Wen tatang, kan naibus gayaman ti bagas tayo. Maudin day to insaang ko. Kasta ka di anak ka.
Alam nga rin tinabati abayad ti maiskaw. Tay supay lang ti pagpalingkin. Wen tatang. Ay, umawawag manin ni Kaloy. Hello? Hello Marlene, kumusta ka? Mayat-mat, si Kangay. Aping imawag ka. May iliwak kami ni ti boses mo. Isungay nawagan ka Marlene. Mabaling ka din nga agsarak tayong itong madamdama. Ah? Sa dino ka di ti pagsarakan ta, Kaloy. Agsarak ta dita palengke, inton malpas ti biyahek Marlene. Katunan, agin nuray ta ijay. Kumusta ti trabaho ngayon na playa, Marlene? Mayat, abi. Mangrugi ako nga agtrabaho inton bigat. Malaka na saya at nga rod ano kasta. Wan, Kat, apay di ka pa agawid, Marlene? Dapi uraya. Iso nga umuna kalatnan. Ah, kasta ya. O sige nga rod, umuna akon. Sa dino ti papananta, Kaloy. Mapantamangan ni ti restaurant Marlene. Ang awan kwartak na ibayad ko iti ka na. Saan ka matanagan? Tas siyak ti bahala keng ka. Agyamanak nga rod Kaloy. Naimas gayam at talaga ti makan dito'y Kaloy. Iso anangin na magtibayad na. Juan Marlene, damong ka diti mga niti kastoy nga panganan? Wan, pasaray turo-turo lang amin ti pangpanganan likin ni tatang. Kasta ka di? Marlene, kasano ngay? Aklunan na ka din. Nabiit ka pa'y mutlaan nagaram kanya. Apay, di na ka di kayo, Marlene? Pagduha-duhan na ka di pa lang. Saan matakas ta? Yang kayat ka pa'y ama-am mo anaimbang. Isumod lang ti turong na. Amo ka kayat na. Iso saan ka madanagan? Taay-ayatin ka launay-unay. Alakat no kasta. Un ang harod. Sung bata kun ti panagayat mo. Oh, yes! Agyawan ak Marlene. Datang arutan na. Un, Kaloy. Kaloy, asino tinakita ka babaya kadwam itay je palengke? Kabarbaro nubiyak nanang. Apa ya? Ay na, sigurado ka? Asaan nakapadpada man ng JX mo day ta? Saan? Naidumduma ti ugali day jay babae. Nakita yun nanang. Nasingpot day jay. Rumbang lang, tadjakon kayat ti sakit ti ulaw, Kaloy. Wen nanang. Kumusta nga iti pagtrabaho Marlene anak ko? Nasaya at magtatang. Naanos ti bus mi. Kan libre pa'y ti kanin mi. Alake, nagsaya at ano kasta? Un tatang. Oh, apay anak karubat kayo. Kat nasapa pa'y mat. Masapak anak ko. Tapno sa anak manin ang maabutan ti tudo ijatalon. Kasta ka di tatang. Alaan nyo nga roday to'y nabati ang mais. Tamiriendaan yun to ijay garden, tatang. Ay, uwan man nga raw anak ko. Apay kasla narabyan ka uni ang nagawid idi na minsan, Marlene? Un abi, tawan nga minin nagluganak. Naimbag tadan ni Kaloy ang nakiluganak. Marlene, agpudno ka man kanyak. Ni ka di Kaloy ti inuray mo iji palengke itay malam? Kasla makadlawa ko na. Un abi, pasensya kan tasaan ko nga imbaga adagos kan ka. No kasta, da kayo ni iti day ja Kaloy? Un abi. Ala, umawawag manin ni Kaloy. Hello? Hello Marlene. Ape nga nagbayag mo asong batan ti awag ko. Kwa, medyo busy ak ngamin dito'y trabaho, Kaloy. Sorry. Kasta ka di? Mabalingal sa harap tamanin to nadandama. Ay, kwa. Ang mga noadupay ngamin ti aramidak dito'y pagtrabaho. Mabalin ka di nga inton maminsanan? Ito ti kayat ko Marlene. Anya tinapatpatikin ka. Dahil tatrabaho mo no siya kanubyom. Kwa. Amangan ngamin no ikatandak iti trabaho. Nobyo na Marlene. Iso nga naskil lang asyak titong palam. Kaloy,
Mabalin ka di nga inton malpas lang nga rodan ti trabaho. Sa tanto agsara. Sige nga, Rod Marlene. Sukunan ka di takalpasan ti biyahek. Sige, Kaloy. Sa dino a lugar daytoy, Kaloy. Sa anak a familiar iti daytoy a lugar Basta sumurot ka kanyak, Marlene. Apay, awan ka di ti panagtalakmuhan niya ka nobyong? Adamat kit di. Mala, bumaba ka. Ha? Agoray ka. Inuman ka di dayta. Wan Marlene, birthday nga minti barkada. Makiatin darta. Pasensyakan, Kaloy. Ngampulos asa anak nga umununag iti inuman. Umigakit din. Di kagdanag. Siyak ti makaamukan ka, Marlene. Uy, Marlene. Ape, kasla tumaytayab ti panunot mo. Ay, awan, Abi. Nabanugak la siguro. Ni, madlaw ang maditirik naman. Maul-ulawa. Kasla makabakbak ko, anak. Anya, ay, tinasayaat. Mabantalangin ni J Clinic. Kuyugan ka, Marlene. Marlene, masikug ka magkayam. Wan nga rin, Abi. Asino ngay ti ama ti sikug mo? Ni ka di Kaloy? Wan, Abi. Ay, sus. Ape nga nga intulok mo. Jak pangarupan na kastoy ti pagpanag. Kalpasan day ti Arabiya pa nagkuyog mikin ni Kaloy. Amo ka din ni Kaloy ama sikug ka? Jak pa imbag pagka, Abi. Ibagam atap no maamuan na. Ay, awagam itan. Tay pakaamun di ka sa saad mo. Apay, anya ti baga Marlene. Masikuga ka. Kasi ka ti ama to'y inawat. Anya, sigurado ka kadingas siyak? Apin akas na ti sungbat mo. Kasi ka laang matinobyok akasin sinarak ko. Alalala. Wanan. Kat anya nga ron ti pagdanagam no masigog ka. Takdaram ti sikog ko, Kaloy. Tuwata makisarita kinitatang ko. Day talang gaya. Malaway. Umaya ken tun bigat iti balayo. Urayan dak ijay. Rabiin. Ngam awan pa'y tinubyo manakaw. Kuna man no umay ita. Wan nga ro tatang. Ngumurayan tayo lata. Ang mga numadama pa iti biyahe na. At na siguro nakataktakan na tatang. Tao po! Umayak man! Ha? Ada magpukpuk ka o lalaki, anak ko. Ni Kaloy dayjay tatang. Napaingay. Kasla na bartek, Mike. Mabiit lang ang tatang. Inaksabdan di tarwar. Anya kamatan, Kaloy. Apay ang nagbartag kang imay dito'y balay mi. Kababain kini tatang. Awan day ta, bayin-bayin ganyak, Marlene. Apay at dadagas ay ti day ta. Tinapatag imayak. Tao may ko kasaritan ni tatang mo. Ala, mapantangarudan iti ayan ni tatang. Naimbaga Rabio, tata. Siyak ni Kaloy. Siyak di akin putot. Titisikog ni Marlene nga anak kiyo. Anya. Nukasta. Masikog ka, Marlene. Wan tatang. Pakawanan da kami ko. Nukasta. Anya nga iti plano nga ramidan barok. Saan kayo magdanagan, tata? Tatakdirak ti putot ko ito na kayo. Nukasta nga raw. Nasaysaya at no agkasar kayon iti kabiitan na panawan. Umanamong kakadiiti ko na ni tatang ko, Kaloy. Kano kasta ti kunana edi iso ati matong pa. Iso ti masuro. Kalang araw.
Ibagam kadagiti dadakkel mo tagkalay sa kayon kin ni Marlene nga anak ko. Iti kabitan a panawan baraw. Wan tatawa, wan. Ariklado. Anang, masikugan tinubyak. Ket ko na ti ama na amasapol nga agkasar kamin iti kabitan na panawan. Dayta katikon kunakken kakaloy. Nagaramid ka man iti sakit ti ulo kon. Ay nananang, saan kayo kading agungan? Awan maramidan yun at analpasin ti amin. Sakit ti ulo at talaga ti papay mo. Kahit kaano nga raw ti plano ya pa nagkasar. Isungarod ang mapantay je balay tinubyak. Tapag sasaritaan tayo dayta. No kaano ti kasar. Anya! Kahit isaganaam nga raw dayta. Tas ikamot ti nagaramid iti dayta parikot mo. Diyak ka ba ilan nanang? Masapol kulat tamot at itulong yo. Kundi karit ka nga kasarawang maggayam usaram. Kumusta kan ngay Marlene? Dakal matang kasikog mo? Nasaya at latamat, abi. Wala ka manumat ka na bulan. Umandanin ti kasaryo iti nobyom. Nakitam ka din ti ina ni Kaloy? One friend, istrikto ti inana. Ngam awan maaramida. At daditang. Ay kat ano sama? Anyat amom. Ang mga nula nga na lang distrikto ngam kinapuno na. Nasingpag kayang. Sapay na kumaa, friend. Apay, sa dino tayan ti asawa Marlene. Kanayon nga awan, ket kabulanam itan. Diyak nga rod ang mutatang. Saan ko ang makontak? Sapay ang saksakit ang tityan ko. Ang anak agsamot ka. Ay na, makapadanag kamot anak ko. Anay ko, Ah, ang sakit man ang tatang. ay, asas, Ang sasaro ng tipan, ang sakit na. alala ka raw. Mapanta ka raw din sa ospital anak ko. Tatang, awan ka di pa ilan ni Kaloy. Awan pa'y mo't anak ko. Nakapas nga ikan. Numawan pa'y laang mag. Hello Marlene. Kumusta ka, friend? Ay, naimbag nga oras yung tata. Ay, basta mo't balasang ko. Agyaman na, friend, na nakapasyar ka. Saan mo ka di ang nakita ni Kaloy di Tarwar? Nalabasak mo ti Deji Tersena nga gininom. Kadwa na dagiti barkada na. Apay, di na pa'y amu aya naganakkan. Saan pa'y nga ron? Aw-awagak pa'y laidi namin sa nakalman. Ngam saan nga susupatan ti cellphone na. Saan ngamin anagaw-awin? Anya? Di na kunaan na napatpatag dagiti barkada na ngamda kayo nga agina. Mas daawak mo iti dayja tao. Paliwawang sa mo dayja anak ya asawa anak ko. Anya tararamidam nga ay. Naganak ka nun di asawam nga madda ka mulatan dito'y balay kalaw. Masadutak nanang. Gan ka ba ulan na dayjay? At damon ni tatang na akadwa na. Ay na, nagalas ka tikasta pa nagpampanunot mon kaloy. Saan ka ngagbalbalew? Mapan ka kidain. Tayong kamat kitaan di putot mo. Tayong kapatanggadan di asawam. Inton rabinton nga mapanak nanang. Maturugak pa. Nasakit ti ulo. Apay nga itakal ang Kaloy. Oh, di ka kumamot ka nagungat ah. Tado nga min tinaramid ko. Iso adyak nakaawid. Sana bale. At tamad ni tata nga kadwam ditoy. Anya? Kano na ko na ni Abi nga inom tar aramidam idinakita na ka? Ha? San mo't ah? Patpatsym tumot amin ama idanon kan ka. All bold na jagay mo. Hello? Hello, Nanang. Adda ka din ni Kaloy dita. Nay, awam mat Marlene. Sana nagawa-awid. Apay, awan di ta aya. Awan nga rod, Nanang. Saan ka nagaw-awid? Kat awan ka nun Kan saan ko pa'y amawagan? Ay kat, jak amuan o sa dino ti ayan na ita. Ang bayam tawagak no madamdama balasang ko. Alaman nga rod, Nanang. Agyaman na. Apay nga itakala ang asumangpet, Kaloy.
Talaga ka di akas tamlatan iti agnanayon? Saan ka man na sumana, oh. Kaya't bunsamot ti malipak. Kaba ilam nga aramidan ti kasta kanya. Kabailak no di ka pala sumardeng nga sumana, oh. Maglablabas kang kaloy! Nito! Kaloy! Kasta di rumbenggeng ka, bungangira nga asawa. Wanawak man langan, makapawan ka matitigalas! Ala, apay taro pa Marlin. Limitan mat. Kinabilnak ni kaloy iti rabi abi. Nabartak namin. Anya? Kat, amo ni tatang mo tikas tang araramidan ta asawam kan ka? Saan? Tamangan no ang kinabilda. Ay na, apay ngamin ani kaloy ti kinayat mo. Binagaan ka ngamin idi. Awanan maaramida kapi. Nalpasan ti amin. Nalabas man ti babauik. Ngamsahanan na may subli ti amin. Ay natap no amom. Kabkabilan matlaang ni kaloy ti sigud nga asawa na idi. Isa pinanawan da takas ti ugali na. Abi, Kat, anya ti planom ita. jak pa'y amo. Noon niya tinaskan nga aramida kita. Marlene! Aba sa masungsungbadan di ako ka, ha? Apay ngagpukpuk ka kakalag. Kitrabein! Naturugan ni Marlene. Ayan na dagita ginaktatang. Pero wala nakaturog dan. Anya ti problema? Apay ngagpukpuk ka. Apay saan mo sumbatan na gitawag ko ka? Adda ka din sa balim, ha? Di mo amo tilaw-lawat ng kaloy. Saan apod no ti bagbagam? Pumanaw ka dito'y, kadi kan agsubsublipay. Ay, sigurado ka di? Akabayalam no, anak Marin. Kabailan mo ti agbyag iti anak ko. Mauray awan ka. Iso adi kan ang pakita ka na kami. Marlene, anak ko. Sigurado ka ka din itinagbalin a desisyon mo. Ngay sinamon ta asawam. Wantatang, nasaysaya at nga agsina kami. Takanayon nakmatladang ran. Amangan kit dinupati ti anak ko kat dangrannan. Ala, di ka madanagan. Taging kat ka ba ilang? Tumulong ak. Para iti kasapulan ti apo ka. Agyaman tata. Ne, adawag mo anak ko. Ninanang man. Hello, Nanang. Hello Marlene, ay damay ka dito Murky. Natayan ka na ka. Anya, apay. Anyat napasamakan ko na, Nanang. Natake. Anya. Marlene, dua tawanan na nabalo ka. Awan ka din plano makirelasyon manen? Narigat ti agsaw iti patapos ako nada, friend. Diyak kumakayatin. Ngam adamat ngamin agar-aram kanya. Katkas lang magusto ak ti ugali na. Padak met abalo. Anya? Ne, kita ama friend. Kilatisam ana imbag ti ugali na. Tapno saan ka man na mailawan. Narigatan. One friend. Kaeskwela ak iti high school. Iso ak kabisadok ti ugali na. Nasingpet. Sigodan ang nagar-aram kanyak day dyan. Ay, kasta aya. Kat adakan ka, friend. Ubing ka pa'y mat. Kan karbangam ti paayat, kan agayat manen. Marlene, agkasarta ko man. Sika ano kayat nakon nga ikalay sa Robert. Napanagnak akot ti kinapod ng kanya. Iso sige. Umanugot ako no kasta ti kayat mo. O sige, pagsasaritaan tayo nga rodan ti panagkasarta, Marlene. Barok, nakadasara ka. Uwan, tatang. Umayin mangan dagiti trabahador. Ay na, damda ni Malpasan tinagdak ka na balayok ni Marlene. Agyaman ak, Barok, ha?
Nakasingsingpad ka una iti anak ko, kan iti apo ko. Patpatgat namin idang agpadpada, tatang. Ay na, maragsa ka para iti anak ko. Namin, mapadasan namot lang ang dagragsak. Kan maipatag iti husto. Kinapudno na baraw. Kadayon ko nga ikarkararag na itay ti Diyos. Asamay ko ma, na masarakan ni Marlene ti mangipatagkin ko na. Isungagyaman ak, tadimteng kay ti biyag dagiti agina baraw. Talaga siguro matanda kami tinaikari para iti tunggal maysa, tatang. No at napanubo kapag daldala ng itan, di kag sarimadeng, tumakder ka kat ituloy mo timagna, tamakadanon kan tulat na iti lugar, aparakan ka. Alaga gayam di tamanan, tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapahay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. Niya po Diyos timang tarabay iti tunggal maysa. Biyag, di tao. Kumusta ti biyag, Manong Waldo? Italaang manan ang nagawid kayo dito'y lugar tayo. Mayalat tamag ading ko. Nagaburd mo gayam ni Kiara nga anak mo. Uwan, Manong. 2 taon na ni abroad. Diyak kumapalubusan. Nga mawanan ti maaramitak. Takurang ngamin ti masusweldo na kas katulong dito'y lugar tayo. Nang runa kat agad adal ti 2 akabsat na. Saan da kayo kumapinanawan ti amada? Adda kumati katulungam ita. Diakon namnamaan nga agsublipay ti asawak, Manong. Nabayagan a panawan. Sipod pinanawan na kami kadagiti umping. Bareng ni Kiara ti mangyaon kada kayo itirigat. Maasyanak nga rod kan kwa na, Manong. Isupayan ti aggastos para iti panagadal dagiti kakabsat na. Uray saan namat nga obligasyon. May salaang ti kayat asawon da ita ading ko. Napatag kayo a pamilya na kengkwana. Adda ka din pawit ni Manang Kiarang allowance mi, nanang? Uri siyak nanang, kasapulak mo ti kwarta. Kaanoin nalayo mo ti si bubukal nga alawan siyo itinaudi a panagpawit na anak ko. Anyangay ka nagadumot a paggastusan mi. Iteksyo nga minin, nanang. Ibagayo tagpawit adagos. Saan mo't akas karina nga agpawit ni manang yun? No awan pa'y ti sweldo na. Dakkel ti sweldo na iti abroad, saan ka di nanang? No adaman mabati. Para mo't iti bakina Sursurwan nyo nga minti agtipid. Tapno saan tayo nga agkaradawat kini manang yun? Narigat ti trabaho na iti abroad, anak ko. No kaya't tiyo makaadal kami, nanang. Itidyo ti kwarta kasapulan may. Sa nakastaan agadot ibag pagayo tunggal agdawat kami. Ala, to'y tangdan ko laangan anaglaba ti gastusan nyo. Ni, agdamot kayam kwartayo kat. Ala, itadyo adagos na nanang. Adda nakakita kan Maylin nga anak mo, Marisyuneng. Adda ka no kahulhulding hands na. Anya, Kasta mo tinangag ko pagsasaritaan dagiti ka aruba mi. awan mo't nadakdakamat na kanya kanobyo na mare. Kat amang ano inlimod na kan ka Amumatan dagiti ubing ita. Tidamag ko pa'y kat mapan iti boarding house jay lalaki. Anya, ay nas ka na makasaritak ni Maylin nga anak ko. Alamaray, sayang mati kwarta nga ipaw-paw it ni manang da. No di da igadal. Day tang arugat, mare. Ay na, pasensya kan ano na idanon ko kan kaday ta. Kaya't ko lang amin amaamuamot Awan intensyon ko amang padakas iti anak mo. Panangisakit, tararamidag. Okay laang, Mari Lilia.
Dakkel at tulong day ta para kanya. Jak ida mabantayan na kanayon. Taamumot mare, makumikumak ang makipurpurdiya. Asino ti lalaki akaholding hands mo? Nobyum ka de. Ni, asino mo tinakadamagan nyo iti dayta, nanang? Saan ka di atibilin mi kan manang yo? Katliklikan nyo pa iti kakastabanag. Saan adakas ti makirelasyon? Ngamlepasan nyo kumapay at ipanagadal yo, anak ko. At dayta kay manan. Ikan nyo at iti importansya ti rigat ti kabsat yo, ijebalasiw tao. Tapnawanan ti ado asao, agikata kun agiskwela, nanang. Anya, Masikuga kun, isong agikata kun. anya, ay dinak manrabagan iti kasta anak ko. Pudno matibagbagak, agikata kun, tagdan na kami itinubyo. Agpanunot ka man ana imbag anak ko. Saan analaka ti kasta pampanunutam? Nakapagdesisyon na kun, iso abaybay andak kuman, nanang. Nakapagsarita kayo ka din itanak mo, Maray. Juan Mare, Kat, anya nga iti kunana. masikukan ni Maylin Mare. Agikatan iti panagadal na. Tagdan na kanon iti nobyo na. Aniya? Basol ko, Mare. Saan ko nabantayan ti anak ko? May namare. Di mo pa basulan ti bagim. Amok no kasano ti panang bagbagam ija anak mo. Talaga la siguro asaan tayo ang makontrol amin nagaraw dagiti anak tayo, Mare. Tsaka muna niya ti rumbang aramidag, Mare. Ang sakit pa yan ti ulok ngagpampanuno. Basol ko, Mare. Ay na, Mare, pangaasim. Patib kerem ti pakinakan mo. Di mo pa basulan ti bagim. Saan mo mo tanagayatan ti kasta na pasamak? Anya nga'y ka nagilimad-mat nga rugkan ka. Rumwar kami itinobyok, nanang. Imay milangin nala ti gamit ko. Sigurado ka kaditi day ta desisyon mo, anak ko. Nanang. Da kayon ti makamo amang ipalawag ka ni Manang Kiara. Malading itan lakit ni Daychay no maamuan na ti kastang inaramid mo, anak ko. Amumot at ikayat na, kat makagradwar kayo. Tapno saan kay nga agpapada nga awan din alpas na. Saan siguro akas tatigasat ko, ha? Sige, mapana kon. Itay pa nga gururay tinobyo ki Jerwar. Maylin, anak ko. Tulungan na ko, Manong Waldo. Hanggat napasama kaya. Pimanawon ni Maylin, Manong. Diyaga muna niya ti rumbang nga aramid. Anya, apay mo ta pinalubusam apumana. Ipilit na ti kayat na, Manong. Diyakon na lamdan. Ang mumot ti ugali ti anak ko. Noan niya ti kayat na, iso ti matungpal. 22 na pay lang yung kastanti naramig na. Sayang, Manong. Mano atawan laangan kat makalpasan iti kolehiyo. Pag naidanda ka nung nga itinubyo na, Agabang dakano. anyan ti kasta mapaspasamak. Marikirigat tayo lang aruday, kasta pa tinapasamak. Diyaka mono kasano nga ibag akinikiara ti amin, Manong. Sigurado amadismaya day chay. Takas la nabali wala dagiti sakripisyo na. Ibagamlatan ti pudno ken kuana ading kaw. Rumbang amaamuan na ti kasta na pasamak. Di ka agilimag ken kuana. Anyat oras San Peter. Awan ka di ti planom asumra kaya pagadalan nyo ita. Magikataon, nanang. Anya, taapay mo't. Pagsaka kiti 5 subject. Masaduta ko nga gatal. Diyak mo't lang makapasa. Ay unay mo't-en. Apay ngamin adi mo tinarimaan tinagadal. Yalang-alang mun sama ngamin tag-eskwela. Di kan sama ngamin agri-ripaso, anak ko. Masaduta kiti nga agripripaso. Nasakit ti ulok.
Amo yumot anang ato ti arapaap ni manang yu kiara para kada kayo. Iso ang nagdesisyon ang nag-abroad, tapno matulungan na kamang paadal kada kayo. Nagrigat nga rod, nanang. Kankas jay lang arudan ti inaramid ni manang umaylin. Agikat ka ba't? Di kay masayangan iti sakripisyo ni manang yu para kada kayo. Saan mo't nga kurkurang? Tunggal ag sweldo kat pawitan na kayo iti alawansyo. Iso may tagdisdisnudo amang mangtad iti kwarta. Gaputa ay ayaten da kayo ni manang yu. Ti kayat nakat makaadal kayo. Tapno saan kay amarigatan nga agsapol iti natalged at trabaho yun to. Basta gikatakon, nanang. Hello, Kiara anak ko. Kumusta kan dita abroad? Nasaya at mat, nanang. Ipawid kon ti kwarta apang matrikula dagiti kakabsat ko, nanang. Ay, kuha anak ko. Ay na, una yun, aya. Apay, nanang, adda ka di parikot. Saan nga agad-adal dagiti kakabsat mo, anak ko? Anya? Apay ka no, nanang. Kurang ka di ti maipawpawid ko a kwarta kadakwada. Saan, anak ko? Saan aday ti parikot? Anya ngay nga rod, nanang. Apay ngay, kat manula atawanan ti urayan, makalpasdan iti kolehiyo. Diya ko nagilimod kan ka, anak ko. Masikog ni Maylin. Nakilive-in itinubyo na. Nimot Peter. Nagikat iti panagadal na. Taado ti bagsak na. Nagikat dan ngagpadpada. Anya? Pasensya ka na, anak ko. Diyak kaya't ngagparikot ka. Iso nga inuray ko ti awag mo. Mabalin ka di ama kasaritak ida, nanang. Di da kaya tanak ko. Siya kano ti makaamong agpalawagan ka. Nalabit, mabuteng kan mabainta. Una yan, kunaklan no mapaglipas ko dagiti kakabsat ko. Ngam saan ba't gayam? Sayang dagiti arapaap ko para kadakwada, nanang. Wan nga rodan ako. Sinayang dati napintas nga oportunidad da nga agiskwela. Dakkel mo gayam ti patpatakder ni Kiara abalay na ading ka. Danda ni malpasan. Wan manong. Dua tawon mo't tinapalabas sipod nagikat dagiti kakabsat na. Iso at ilangan balay na ngay patpatakder na ti papapanan ti kwarta na. Unggayam. Musta batan ka mailan kan Peter? Dakbatan ida makikita. Imawag ni Maylin iti na minsan, manong. Masakit ka no ti anak na. Iso ang nagkid daw iti kwarta. At nakanumot ti sadsadot ti nakiasawaan na. Anya? Ni Peter, at damutan iti sentro. Ijay ang makipurpur diya. Ay, kaasada mo nga ron ah. Di danto mga min tinarimaan tinagiskwela. Wan nga rod, manong. Ayam sa bagay, uray saan daan nakalpas. Nulakit dita na diskarte kan nagagandang agtrabaho. At ang tulat ta siguro ma, ti swerte adumtang katakwada, kabagay. Hello, manang? Nabasa ti chat mo kanya. Anong ti kwarta, Maylin? Hawanan pagbayad mi iti abang mi, manang. Nilakay mo ngay. Pa-extra lang iti trabaho na. Awan pa yung panggatas kan pangdaya por ti anak mi. Dayta ngamin, tainon unang tinagpasikom. Manang, alan kimutungak pa yun. Kurang ti may papaunag mi nga gina. Ala, orayan ti ipawin ko. Ay, agyaman ak manang. Pasensya kan si katin message ko. Awan nga may nanamok nga asit kan. Si kalaang. Oh, Peter! Aping ay may kaditi boarding house mi. Ang mga no, da kwartam amabalin amabulog mana. Ay, pasensya kan nga magpada tala ang awan kwarta na.
Di mawatak tupay kini Manang Kiara. Nakasta, nangtid ni Manang Kiara king ka. Wen, nawadwad mo't basit ati insend na kanyak. Idawatan nak mga ro. Si ka na. Mamin anumot lati mga message kan kuha na ngay. Sige nga ron. Ay, naungot ngamin ni boss may. Jak maanusan. Iso nagikatak iti trabaho ko na. Mala, rumor kan diti boarding house mi. Amangan no makita na kati asawak. Amangan no atapon na nga inikan iti kwarta. Ungtan nak tumanon. Pasensya ka no saan ko ang na-replyan adagos ti message mo, Peter, ading ko. Madama nga min ti trabaho kitay. Okay lang, Manang. Kumusta ka matan? Manang, kasapulak ti kwarta. An-anuam ti kwarta? Di mo kunaan ang mga sawa ka matan. Saan, Manang? Nagikatak kami niti trabaho. Kasapulak ti kwarta. Nung maka-applyan iti sa balay. Mano, ti ka sa pulam? Numano ti kabalam nga ipawit. Isulatan, Manang. Sige. I-text ko to no kaano nga ipawit ko. Ano sam ti aguray, taawan pa'y sweldok, ading ko. Dandanin malpas ti balay ni Kiara nga anak mo, Maris yun eh. Wan, mare. Numalpas dayjay, di ijay kan nga agnaad. Depende, mare. Saan anapudot ijay, mare? At dapay balkoni na. Noan niya ti ibagan ni Kiara, iso ti matungpal, mare. Ngamin, nagregrigatan na mutpi man na di apalay. Bunga ti bambanog na ijay abroad. Naimbagkan ka, mare. Nadiskarte ti anak mo. Saan mat nga amin, mare? Tadasad-sadot jay tuwa nga anak ko. Aywan, kumusta mo tun ngay damaylin kan Peter? Di dan sa mo nagawawi din. Di da kayat ti agawid, mare. Ag-message da lang kanyak no kasapulan dati kwarta. Ngam limlim itarak ititad ko tapno saan da nga agruam. Ay, sinayang dati gundaway da idean niya. Nagaasad da kumakit tita da ni Manang da amang paadal kadakwada. Ngam sa bali mo tinong unada. Pudno tay bagbagada. Ada tayo malaang ti mangar aramid itigas at tayo mare. Wan, mare. Pudno launay dayta. Kasla si Mardang magdagiti trabaho daw. Amang ipatpatak diri iti balay ni Kiara. Wan, manong, takurang ti kwarta. Awan pa'y matpawit ni Kiara. Jay pang allowance ko laang pa iti ipaw-pawit na. Ha? Apay nga? Di namat ibaga no apay, manong. Apay nga ta? Unyaw, ang mga nordamutin sa bali apaw-pawitan na. Ha? Ay, day tatidyak amo. Kasaritak to no umawag. Saan na pa'y ngamin ana-replyan ti message ko kunkwana? Basit sa amin na ti ilipas da. Dandanin malpas ti balay na. Wan nga rod, manong, numalpas kat agawid mo't kuman. Nabayagan nga agpay suya broda. Wan, manong, kailiw ko una yun ti anak ko. Apay awang pa'y nobyo na. Awan mo ti bagbaga na, manong. Sapay kumaata makasapul mo tin iti pakiasawaan na. Tapos saan nga agbakbakit abalasang. No kasta, nangipawit ka iti kwarta kadag iti kakabsat mo, anak ko. Wala nang, saan laang anam na minsan. Kasapulan da ka nung amin. Imbawag damot la kanyak. Nagdawat da iti kwarta. Anya, pinawitak lang arot idan nanang. Di mo itad amin adawatan da. Tapno saan da nga agruam, anak ko. Amok apanagayat mo da ita kadag iti kakabsat mo. Ngam amangan no mairwam da. Saan damot ngamin at inungpal ti karidaken ka, nga agturpos da iti panagadal da. Nanang, saan dan nga uping, kabailan dan tagtrabaho. Saan mo nga obligasyon ti mangbiag kadakwada. Saan ko idadadadaulan ken ka. Ngam kayat ko la amasursuro damot ti tumakder iti bukod da asaka.
Kantap no maamiris da, dagiti biddot a desisyon da, anak ko. Imayak tada na patag nga ibagak kada kayo, nanang. Anya day ta, anak ko. Anya timpul-pulong yo kani manang Kiara ya. Apay akas dyan mo tanti pagbaga na kanyak. Dinak pa yun ikan iti kwarta. Ala, jak ilibak. Siya tinangibagakan manang yo. Alimitaran nati itid na kwarta kada kayo kan Peter. Ngamin, dadakkel kayon. Adda pa yan asawam. Narigat mo't no ipanamnama yo amin kin ni manang yo ti kasapulan yo. Kat kasano nga ruditan ngay. Awanan maibayad mi ti abang kan may gatang iti makan. Laglagi po nyo asaan a responsibilidad ti kabsat yo. Timang palamot kada kayo. Di kay laagbain apadagsen kan kuana. Kitain nyo ti balay na. Saanen amal malpas, gapo iti kadadawat yo kan kuana. Ti kayat yo. Da kayo lang tagnumar iti pagrigrigatan ni manang. Ay na anak ko, saan ko apaginteresan ti kwarta ti kapsat yo. Uray piso, sa anak adimawat kan kuana. Amuyo da ita. Ikarkarigatak ti makipurdiya para iti bagik. Tapno makaurnong met ni manang yo para iti bagina. Tapno saan tayo nga agpapada iti kasasaan. Iso apang nga asim. Tadinak pagpanunutan iti dakas, anak ko. Surwan nyo kumatag sa lukag para iti masakbayan nyo. Di kay mangnamnama iti kapsat nyo. Maasi kayo kumakankwana, anak ko. Nakitam ka de, ti-insend ko a picture ti balay mo, anak ko. Wala nang, ayaman ak ititulong yo kanya. Nalpas mo't lang ang balay ko. Kanong arod nga agawid ka, anak ko. Inton umay abulan, nanang. O sige, rogyak nga rod ti agdalos iti balay mo. Tapno na dalos no agawid ka, anak ko. Da kayo ti makaamu, nanang. Nung kitain nyo, tadi kay unay agban, no? Ta saan mo't aras data. Wan, anak ko. Anya tararamidan nyo dito, mana? Nagsina kami iti nobyo kading ko. Anya? Mabalin ka di iti boarding house mo pa lang ti pagnagdan mi iti anak ko. Saan amabalin Sa anak ba't lang nakabayad iti abang ko? Urayok lang ang papanawon dak tilandlidi may. Sa dino nga rudan ti papanan tayo, Peter. Magawid ka nun ni manang Kiara inton Sabado. Adda ni nanang ijay. Sigurado asugsugan naman ni manang nukwa. Ni manang Kiara mo't ti masurot. Kasarita tanto ti kapsat ta. Numakaungat ngay ni nanang. Anya ko matipagungtan na ngay. Manulaang matigastos na kadata iti. Awan rumbang apagdanaga manang. Ayan ka din ni manang Kiara, nanang. Sa ludsudot kumakankwana no mabaling nga agnad kami iti balay na. Ha, tinobyong ngay. Nagsina kami. Uray ni Peter, agsublin dito lugar tayo. Kasarita mi ni manang Kiara. Ha, Pangahasiyo di man sugsugan ti kabsat mi, nanang. Maasi kayo kada kami. saan kumitkat asug-sugsugan ni manang yo, anak ko. Kan may sa. Basol yun no, apay akas to tinagbanagan ti biyag mi kan ni Peter. Jak magustuhan ti kasta pa nagsasaom kinina ng Maylin. Ha? Manang. Nagalasmat ti kasta pa nagsasaomon iti na tayo. Awan respetong Maylin. Nasaya at tadakan, Peter. Agsasarita tayo man anaimbag. Pasensya ka ni tikas ti apan nagsasaok kitay manang. Kasanumat ngamin. Sugsugsugan na ka ni nanang. Anya timpulong ni nanang kan kamanang. Ang mga no ninay-nayunan naman ang tistorya na. Da kayo adwa ti ayan ti parikot. Apay nga ipasayo ka nanang. At daw gali ni nanang adi mo ammo, idi nag-abroad ka manang. Pangaasiyo tadiyo padaksan ni nanang. Anya aklase ti panagpampanunot ti adda kada kayo. Tapno ibagak kada kayo. Uray 5 aduling saan adimaw dawat ni nanang kanyak. Ket no anyaman ti kasasaad yo ita. Saan nyo nga ipabasol iti sa bali. Sakbay ang nagabrodak.
Nagtutulagan tayo nga agturpos kayo iti kolehiyo. Ngam anya tinaramid yo. Ita ta kinuntra ni nanang ti panagdawat yo iti kwarta kanya. Gurain yon. Managing bubukod kayo. Mismo nga inatayo. Ngam pagpanunutan nyo iti saan anasayaan. Manang, Among kadino kasano ti panagsangit ni nanang tunggal umawag kanyak. Idi nagpasikog ka, ha, Maylin? Di kayat ni nanang, kat surwan nyo ti tumakder iti bukod yo asaka. Saan nyo anamnamaan ti mait-itad a kwarta kada kayo? Ita, saan ko nga obligasyon ti mang sustento kada kayo? No aramidak dayta, kasano ang makasuro kayo? Kan kasanuman ti masakbayan? Awanan ah. Agpapada tayon amarigatan no kasta ti mindset yo. Iso nga agnakam kayo kuman. Saan la ati bagbagiyo ti pampanunutan nyo? Agnaed kayo dito'y daan abalay. Tada kami kininanang ti agnaed iti balay ko. ha? Manang, di mi ka di mabalinti makipagnaid ka da kayo? Saan? Tapno makasuro kayo at tumakder iti bukod yo asaka. Basta ni nanang laang ti kadwak di tabalay ko. Jakon ka ba lang ti kastoy, Peter? Nadagsan unay ti trabaho dito garden. Kung saan nakatulungan, awanti ka nun tayo iti anak mo manang. Isong aganos ta, Ay, no tinong palta siguro ti karita ka ni Manang asay-saya atin ta ti panagadal ta. No saan ta kumasinayang ti sakripisyo da kan nanang. Mayat siguro matibiyag ta ita. Ada kumamat dakkal abalay ta akas ka ni Manang. Nanyangay nga rod. Kit kastoy mo tabiyag ti pinili ta manang. Takderan ta, tapno awanti makuna ti tattao ka data. Nang runa dananang kan manang kyara. Ay, ala. Ituloy ta nga ro din nararamidan ta ading. Ikam iti importansya ti sakripisyo ti kabsat mo ken ka. Ket bigbigam nga utang mo na imbag anakam day taken kwa na, saan ket amang gundaway ka. Ala gagayam ditan ti nagpatinggaan day nga istorya dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Biyag ti tao. Awan manin tay kabarbaro a sapatos ni tatang. Rimor ka di manin ni tatang Joey. Awan mo titi si Mang Petak manang ninita. Di mo tin matatao dito'y balay. Napigsabay mo kami ni tatang. Iso ka na yan arumwar. Uray kita intun agawid. At damanin babae akadwana. Kunam ata napigsapay. Kuna dapay kortana manang. Kasano? Uto-utumot ni tatang. Nalakaalukwan dagiti babae asadot kan rupat kwarta. Awan lat amukon manang. Into nagawid. Zero balance marin di pitakanan. Sipot pimusay ni nanang. Kastan ti ugali ni tatang. No babae ti pagsasaritaan at kwarta na. Ngam no bagas kan masida dito'y balay. Saan ang makagatang? Unay kanto nyo. Di mo matimbagbaga nga dagayam kaduam dito'y balay mo. Ay, kwa, Gwen. Kakabsat ko dagita. Ay ha? Un, da ading ninita kan ading Joey dagita. Ubing mat nga adayo tilangada ng sika. Una, ta sakti na una. Saan nakakomportable no adada dito eh. Kaya't mo, ta parwarak pala ida. Mabalin ka di nga ramidam dayta. Wen, mabalay. Balay ko na ito eh. Isurumbang lang agtungpal tayo ti kayat ko. La, panawang ka pa yung harot dito yung silid ko ha. Di ka rong rumwar. Kasaritak lang dagiti kakabsat ko. Asino manin ta babae nga insang putyo tatang? Awanan ti ado sa lunsod ni Nita.
mabalin apumanaw kayo pala ang dito'y balay. Tapno masulo mi kinig Gwen, ti kanito mi dito. Anya? Ibagam kinading mo. Toy, pamirin tayo. Mapan kayo pala yung store ni Nanay Arosa. Anya kayo matan tatang? Tilar aramidan nyo? Sipod pimusay day dinanang. Kasta kayo. Ibagayo pa yan akakabsat da kami kini Joey. Tagiwat mo ang mga numangag na kanigwen. Sapay imbagak akakabsat kayo. Kung kaya, no adag sa ludsod ka na kayo, no asino ti balasang inyawid ko dito'y balay, ibagayo kasinsin nyo, what? Pagbalinan yun sa matan a hotel to'y balay. Awanin ta doa sa o. Agteksak to, no mabalin yon tagawid. Saan nga akayat ni Gwen nga dadisturbo dito'y balay? Kaya't naada kami laang ti tao dito. Sino ka no di babae nga nyawid ni tatang manang? Ay na, kasla saan ka mat anairuam kini tatang? Amumon ti sumbat day ta sa ludsod mo. No kasta. Nubya naman ang day, Jay. Di mo't mauman ni tatang. E di napalabas sa bulan, sa bali man ang tinyawid na. Ay, yak amo kini tatang. Kita ang mga nutulado mat ni tatang Joey. Ay, saan man ha? Loyalak, iti may sa babae. Sa anak akas kin ni tatang. Siguradom laang tatalaga ang makaraman ka kanyak no kasjay mo tiaramidong. Un ka din. Nay, ada kayo man ang ngagkabsat dito isturkon. Siguro, ada man bisita ni tatang yawn. Anya kumapay ngayon, Nana Rosa. Ay, no kaano matalim makayan ti amayo. Isumot ti pa nagchichiks na. Di namat kayat ti dungag, Nana. Ipilit na ti kayat na. Adan to siguro ti pagbaliwan na. Kung namatan na pigsapay ita, kan ada kwarta na. Ay, masaya nga nakmat iti kwarta ngay gasgastos na para iti babae. Ngamawanan maaramidan mi. Taagunget mo't nubagbagaan mi, Nana. Manmano ngamin ti bakit kan lakay anatulnog ita, ninita. Kadwan na tinatangkan ti ulo na. Agpakada akong Tonyo, my loves. Maganan ka, Gwen. Ti kwarta ngay ako na maitid mo kanyak. Itid mo, tapno saan na kamarabiyan. Sige. Ito'y. Sang ribo. Nakapuspus kul ti pitakan ngam sa nga ribo laang ti itid mo. Nayunang mata. Anayamon alimaribo. Kurang daytoy Pagload ko laang daytoy. Anya? O sige. Layunak ulit ang my loves. Basta di ka maumumakanyak awat. Ang mga makasarak ka to iti ubing umsak ka. Saan? Lakay at talaga ti kay batugak. Kat si kaday tatonyo. Ngamin, para kanyak, si kati kaubingan iti imatang ko. Si kati kababangluan kanyak, nga uray agat bingkol kan. Anya ang taga-bingkulan. Saan mo Anya nga ron ti kayat mo, agat pitak. Nalabas ka mo. Saan mo Angaw ko lang ka di, my loves. O sige, mapana ko na. Rabiin, yung awan pa iti text ni tatang. No agawid ta, sigurado nga agungot mananday jay. Nakababainan kin ni Nana Rosa. Itay pa yung data dito isto na. Anya ngay, agawid ta ka din. Una na. Agawid kayo ka din, Inita. Joey. Wen Nana Rosa, rabi imot nga minan. Nala nga raw, tagsaraak mo tan dito store ko. Ay na, narabyan kayo. Naliday kayo manan tatang. Siguro, intaray ti babae nga inyawid yu iti kalman ti kwartayo. Noawan tinasaya at ng ibaga. Nagulay magkadita. Di kay tumot nga min agnakam tatang. Amuyo, saan aseryoso dagiti babae kada kayo. Kwartayo laang ti kayat da. Amom ni Nita, talaga man nakibiyang ka man. Kasano mo ngamin, naibos manan ti bagas. Syakto manan ti gumatang. Para lang dayta, agreklamo ka. Manumat lang ti bagas ngay. Ay, talaga nga agreklamo akong tatang.
No addamat kumasobra ti kwartayo, igatang yu kumakadagi ti masapsapol tayo dito'y balay. Tapno mairanod kami mat nga anak yu Dagiti mat babae arupat kwarta, ti agnumnumar iti kwarta a pagrigregatan yu, tatang. Guston! Dadakkel kayon! Rebeng na! Da kayon ti mangged iti para iti lamutan nyo! Tawag ni Tatang Manang. Kaslam makaungit. Kintaran na pa iti planggana jarwaraw. Bayam pudno mat timbagakan ko na. Anya ti imbagam ay Manang. Imbagak laang mat, ano adda kwarta na, igatang na iti masapsapol dito'y balay, tapno mairanod na mat saan laang adagiti babae na ti agnumnumar. Amumot ni Tatang Manang. Imutan data. No babae na. Kaslabak nang. Naimbag kumamot no aywanan dagiti babae na no kumapsutan, no ngay saan. Dahil ti sana mapanunot ni Tatang Manang. Ngam no saan adumngag iti pamagbaga, makaammo iti biyag na. Mare Rosa, kunakon ket asika dayta. Ay, long time no see, married na. Ay, nanaimbag man ta nagkita ta diti paradaan. Kumusta kan ngay? Nasaya at mare, sa anak una yan arumrumwar, tasyak ti mga awir kadagiti apo ko. Si Kangay Maray, nag-purchase kan samot. Wen man mare tanay naibusan tay lako kay J Store. Mayat day tamaray. Mayat no napartak a maibus tilakom, tapno saan a maistag. Wen ay, wen gayam. Imay dagi jay kakaanak kam ijay balay idi napalabas sa lawas. Ijay da nagistambay. Na, apay kumangay kat adamot ti baray damar. Ada ka numanan inyawid ni ading mo a babae Anya? Nobya na siguro manen Ay, idi pay lang nga ibagbagak nga isardeng na ti kastangar aramidan na. Ngem natangken ti ulo na. Ay, wen nga rod sayang ti kwarta gasgastusan na kadagi jay. Nabayagan sipod na udi asinarungkarak ida. Ita, kasta pa'y lagayam ter aramidan na. Imbes agastusan na ti kwarta na kadagiti anak na. Ninsamot ninita ka anakam gasgastos iti kankanon damare. Bakitam day nga aramid na. Irresponsable at talaga. Di na mapanunot a panawan tumulaang dagita babae no kumapsutan. Nay, nakalagip ka mo tapin masyar, Manang Edna. Wan, umayak mo't umilew kabagis. Apay, sa dino ti ayanda ninita kan Joey. At nininita, napan nakipurdiya, ni Mat Joey. Ang klase naman na. Nasaya at mat, tapno maibagak amin na kaya't ko nga ibagakan ka. Nay, apay, anda ka di basol ko, Manang. Pudno aya, amang yaw awid kapayla iti babae dito'y balayo, Tonyo. Ay naman ang isumang arod tiragragsak ko. Amumait, nabayagan na panawan, apimusay tasawak. Di ka lamabain ka dagiti anak mo. Lakay kan, ngam agsisinukat payla tiyaw awid mo. Naimbag kumaan, no seryoso daken ka, ngam saan ba? No adda kwartam, gastusem iti pagsayaatan dagiti ubing. Tulungam ni Ninita amang paadal iti kabsat na. At damit kwarta ni Ninita. Addaman wenno awan, mangted kalata. Laglagi pum a pamilya ti kapatgan. No kumapsut ka, asino tinamnamaem ang mga iwan kan ka. Padagkunam ka di, kat adapay patid mo kadagi tinubiyam. No nakapsot kan awanan kwartam. Ay, uwan Manang. Aywanan dakto. Adudang to, ang mga iwan kanya. Kumusta ngay mare? Nakapagsarita kayo iti kabsat mo? Ay, agbatangken ti loko, mare. Ipilit na ti amuna. Di na kayat amangeg ti sermon ko kenkwana. Ay narigat ti kasta mare. Makauma man ti mangpagbaga iti tao adi na ammo ti dumngeg. Talaga nga agbureg ti darak, mare. Nang runa ke baribar dagiti sungbat na. Relax ka lang mare. Manipod ita. Jakon pakibiyangan da jakapsat ko.
Namin ano adaras abinaga. Ngam dinak mo't ipangag. Kalpasan ti mano atawan ang nagrigrigatag. Nakagradwar ka matlaangan, Joey, ading ko. Agyaman na kiti tulong mo kanyak, manang. Manang, ako'y uyok mo't ni tatang. Adan sa mo tirikrignaan na. Wan nga ron. Ninita anak ko. Yala anak man iti tanom. Makailinom akon. Asidaglaang ti kusina, tatang. Yak ka pa ilan dito magdar anak ko. Ibagayo kadagiti babae yo taumay da kayo bantayan dito'y balay, tatang. Nalawa mo ti siledyo pagturugan da. Awagan nyo ida, taumay da kayo pagsirbyan, tatang. Manang, kasimot ni tatang. Shh! Tagtagari. Pangagak lang ni tatang. Tapno mangrik na. Nalawat ibalay, tatang. Nasaysaya at matlaang no mga asawa kayo manen. Tapno saan kami amarigatan kan Joey, amangaywan kada kayo. Ay, agyaman ang anak ko. Inton maminsan, iteksyo dagiti babae iti biyagyo, taumayda. Silulukat tiri daw para kadakwada, tatang. Tapno adda mga sikaso kada kayo. Awan damutan. Sininaan lakon. Sininaan da kayon, tamasakit kayon. Sininaan da kayon, tasaan kayon ang makatrabaho. Kat awanan maitadyo akwarta kadakwada. Ay, Kat agaram kayo pa'y, tatang. saanin anak. Lakaya ko. Ganakapsuta kon. Agaram kayo, kiti, ta mga sawa kayo manen. Tapno adda mga sikaso kada kayo, no kasta nga agsakit kayo. Kayat nyo, tay sapulan kayo iti asawain nyo. Ay, saanin anak. Alakit di, mga sawa kayo, tatang. Joey, anak ko. Ni, anya tar aramidam dito kusina, tatang. Ala ka di tinaluto ang makan. At ati ginatang ni manang mo anay sa masida. Ada, tatang. Mangidasar ka man nga ro diti kanag anak ko. Apay, awanan plano yo ang mga sawa manen, tatang. Mano abulan mutan awantin niyo awi jo babae dito balay. May kawa kami tatang. Anya, May mayat mutlaan. Yung mga sawa kayo manen, tatang. Tapno at dati mga sikaso kada kayo. Nukas tama ditirik na yung. iti kastoy nga edad ko. At nakatapay mangayat kanya anak ko. Adda siguro tatang. No, dati kwarta tayo. Sumurot dagiti babae kada kayo, tatang. Awan mo't kwarta ko nanak. Dahil tangarod ka. Awan kwarta yung tatang. Iso dagiti babae yo. Kimaya kay dan. Agsapol kayo kitita sawaan nyo manan. Tapno adda mga sikaso kada kayo, tatang. Oh, apay ngagsangsangit ka nga may dito'y balay to nyo. Barik nak. Akagurad akong dagit anak ko marang. Apay aya. Pinitindak mo ang mga asawa. Sapnod na ka ng mga sigaso kanyang. Anya ti pagsaksakitan tinakam mo. Rumbang laeng amaragsakan ka. San aya kasta ti kayat mo? Kay kayat mo ti mangisang sangput iti babae ije balayo. Marang. Basol mo mutlaeng no apay akasta ti bagbaga dagiti anak mo. Gapumutla iti aramid mo. Manang. Mabaling ka ni Tagnan dito'y nakilabalayaw. No bakasyon, mabalin. Ngam no agnod, saan ang mabalin? Nasigurado ak asapulan da kadagiti anak mo. Ano sam ti anyaman amangeg mo kadakwada. Anya nga rod, talaga kasta. Tatang, nakita yu tay aglaklako iti fishball iti paradaan ti tricycle. Wan, apay ka de. Napintasan niyan. Wan mat. Apay no arman nyo. Arman nyo ka di. Tano kaya tinda kayo, asawain yun. Tatang, at dapat ti ka anak ni Nana Iskay Gistor.
Diyan na pinta sa para bantay na, isto. Balasan ka mo pwede siya, tatang. Arman nyo ka di. Barang kaya tinda kayo. Amoy anak ko. Masaksakit anak man iti kasta ngay magbagayo. Di tak ka di kayat ngaywanan. Iso akayat yo ang mga sawak man rin. Tapno saan kayo amarigatan? Anak ko, anyaman tinararamid ko iti kalabas. Pakawanan dak ko man, anak ko. Pagbabawyak na gijay nga nararamid ko. Iso pang aasyo ka niya. Tatidak papasa na kasta. Didak pilit na mga sawa. Nagbabawiyak, tinararamid ko. Ala, di kayon agsangi, tatang. Aramidan mi ti kastoy, tapno mangrik na kayo. Kat malagip yu ti inararamid yu iti kalabas. No di da kay kayat nga aywanan, pinapanaw da kay kumana. Huwag tatang, palagip lang dagita ka na kayo. Uray kas jay tinararamid yu ti kalabas. Patpat ganda kayo lahat nga, mami. Agyaman na anak ko. Taura no kambali na ginaaramid ko iti kalabas. Kat napatagak lang tagayam ka na kayo. Katuan mat. Iso ang huston. Di kayon ang sangit. Ta saan da kayo akagura. Kaya't da kayo laapariknaan, tatang. Iso ang pasensya kayo matan, ah. No nasakitan kayo iti daytan. Ipatpatagda ka, tatang. Patpatkan kayo ba, anak ko? Agbalintay kuma a modelo kadagiti anak tayo saan kat nga agpapanawa. Tapno sana mapukaw ti respeto da kada tayo ang naganak da. Ala gagayam, di tanti nagpatinggaan day nga istorya, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat kada kayo amin. God bless, iti tunggal may sa. Biyag, di tao. Ani, awan ka di aramidam inton Sabado? Apay ka di, Dolores. Kasangay nga minti ka anak nga anak mo iti bunyag. No kayat mo, mapanta. Aywan nga, paiso. Nalipatak matan. Ay, una, mapanta. Uray taawan mat pa ka kumikuma. O sige, ibagak iti kapsat ko asumurot katap na muna. Nakapulas ka mo, tanak ko. Sa dino ti papanam. At dalakad mi kan Dolores, nanang. Kasangay ti kaanakan na nga anak ko iti bunyag. Kasado nga ni Cheryl. Di mo sukunan, inton malam. I-text kunto ni Teddy, tadagasan na kalpasan ti trabaho na. Wano saan, da kayo latan ananang. Amumot nga trabaho ti anak ko, mani. Saan amabalin nga iso ti mga ramid iti amin. Agtinulong kay kumaa, takas ta ti rumbeng kadagiti ag-asawa. Saan amabalin amataktak ti lakad ko ita, ngamin na plano min kin ni Dolores ti amin. Agraman tricycle a pagluganan mi, natulag min. Ni, apay ada kayo ti imay lola. At napatag-anapanan ni nanang mo, apo. Kuna ni nanang, isuti umay mang sukon kanyak diti pagadalan. Umay kakit din tagawid tan apo. Agluto tapay iti pangrabyan tayo. Ta sigurado ang mabisin ni tatang mo nga agapo iti trabaho na. Sa dino tinapanan ni nanang aya lola? Ijay sentro. Kasangay nga min ti anak na iti bunyag. Mala, mutuyon ti dadto mga igam mo tapno saan ka mapanog. Itaypay nga agururay ti tricycle a paglugaanan ta, apo. Agsapan, kamusan pa nagawid na ani, nanang? Amang ano naturog da itinapanan da anak ko. No apay ngamin a pinalubusan nyo ah. No kontra ti kayat ti manugang ko. Awan na, kagura nak tumanen.
Nalipatam ka diti saan may anag kinaawatan idi na palaba sa bulan, anak ko. Basol namat lang, nana. Kasano? Di na amo ti tumulong iti trabaho diti balay. Tagidaksan ng tumo ti kinaimbag ko kan kwa na.